Matico gan Mai Robbins. Gwaholwyd Matty Roberts I gangen a felin Caerdydd I siarad am Matico, ei busnes creu a gwerthu gemwau lliwgar a chysgodion lamp. Ond buan y gwnaethom sylweddoli bod stori Matty yn llawer mwy na hynny yn wir cawsom agoriad llygad. Nurse ydy hi a gafodd ei magu'n yr eglwys newydd ac yn gyn ddisgybl yn ysgol Melin Gryffydd a Glantaf. Yn Llundain a dechreuodd ei gyrfa nyrsio ac ar ôl rhai blynyddol cymerodd y cyfle I deithio ac ehangu ei phrofiad nyrsio ac aeth I gana. Syrthio mewn cariad ar defnyddiau traddodiadol lliwgar a welodd yno, prynodd rhai ac yn ei hamser spa aeth ati I ddysgu mwy am ddiwydiant textiliau gana. Tra bod siopau elusain, Prydain ac Ewrop yn gwerthu gwastraff I wledydd tlawd fel gana, mae'n rhatach i'r bobl leol yno brynu'r dillad ei law yn y marchnadoedd yn hytrach na phrynu eu defnyddiau hardd eu hunain. Golyga hyn bod y diwydiant textiliau yn gana wedi ei andwyo'n erchydus. Nôl yn Llundain, ysgogodd y sefyllfa Matty I brynu mwy a mwy o'r defnyddiau a byddai'n teithio nôl a blaen ar bob cyfle i'w prynu. Heb wybod yn iawn, beth fyddai'n ei wneud yn hwy. Wedi dychwelyd I Gaerdydd, bu'n ar brofi gyda'r ffabrig ac yn syml iawn gofynodd ei ffrind iddi wneud cysgod lamp lliwgar iddi gan mai dim ond rhai plaen i'w cael yn y siopau ar y pryd. Gwelodd Matty ei chyfla. Dysgodd ar-lein sydd i'w gwneud yn ogystal â'r gemwaith a dyma'r fusen bach wedi ei phlannu a chychwynodd ar ei busnes Matico. Bu'n gwerthu mewn marchnadoedd cyn agor ei siop bach yn ardal Tregana. Wrth brynu'r ffabrig yn Gana, cyfarfu ag adeiladwr lleol. Roedd y ddyn anfonwyd gan ei deulu yn ifanc iawn I fyw a gweithio gyda theulu cyfoethog a hwythau wedyn yn talu am ei addysg breifat. Teimlau'n gryf ei fod ef ei hun wedi bod yn ffodus iawn I gael addysg ac roedd am roi cyfle I blant teuluoedd tlawd trwy godi ysgol ar ei cyfer. Gofynodd I Matty a fyddai modlon cefnogi ei fenter. Erbyn hyn, roedd Matty con datblygu'n llwyddiannus ac fe benderfynodd Matty gydweithio I ddatblygu'r prosiect gan ddefnyddio arian ei busnes. Erbyn hyn, mae'r ysgol yn tyfu gyda mwy a mwy o blant yn derbyn ei haddysg yno ac wrth gwrs, mae angen cefnogaeth ariannol o hyd I ychwanegu mwy o ddosbarthiadau. Daw cyfrianedau ariannol ydi oddi wrth cofi yr adaladwr, oddi wrth y gymuned leol yno ac mae arian Matico I gyd yn mynd I dalu athrawon, prynu adnoddau ag ati er mwyn i'r ysgol lwyddo. Mae Matty yn dalu nyrsio rhan amser, yn dalu brynu'r defnyddiau hardd I wneud y lampiau a'r gemwaith ar gyfer ei busnes ac mae'n brysur yn codi arian I barhau ar prosiect a'r dderchog hwn yn gana. Stori ysbrydoledig gan un a gweledigaeth, brwdfrydedd ac ymrwymiad anhygoel.